Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, hlăm kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đu săp lôi đĭm Dak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đu nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă? Drei ƀuh Yuăn klin dôk kăm khă, dôk ngă jhat ƀai, dôk mă krư̆ đăl drei đăo kơ Aê Diê msĕ snăn. Mrô sa, si ngă drei ƀuh klei đăo drei amâo mâo klei êngiê msĕ snăn. Tal dua, si ngă knŭk kna Yuăn klin dôk mă pưk, dôk mă sang, dôk čăm, dôk biêng msĕ snăn. Klei đăo drei dôk mă krư̆, dôk mă đăl ti anôk nao, ti anôk huĭ hyưt, ti anôk nao, ti anôk mă krư̆ msĕ snăn sa klei ênguôt kơ găp djuê êpul drei, găp djuê êpul msĕ snăn. Snăn drei ƀuh phŭn kčưm ñu mă hlei pô, snăn diih kâo drei thâo. Hruê 8 mlan 4 thŭn 2023. Snăn hlei pô ñu tlĕ mă ti êlan dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Čư̆ Rnia, msĕ si khua sang yang Y-Krêč Ƀuôn Yă, gơ̆ nao čhưn ti ƀuôn Êmăp msĕ snăn. Snăn wĭt ti êlan ñu mă yơh. Snăn hruê 8 mlan 4 thŭn 2023. Anăn jing si ngă knŭk kna klin lač vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự, msĕ si Krêč Ƀuôn Yă msĕ snăn. Tội phá hoại chính sách đoàn kết. Drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin bi mdưm, knŭk kna Yuăn klin mplĕ klei soh, bi mplĕ kđi msĕ snăn. Đăo kơ FULRO, hlei FULRO Aga, hlei FULRO Y-Phĭč Hdơ̆k, drei ƀuh amâo djŏ ôh msĕ snăn. Snăn jih jang sa klei ênguôt kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei, găp djuê êpul. Anăn jing mnuih tal sa. Bi mnuih tal dua hlei pô, snăn diih kâo drei ƀuh leh. Hruê 18 mlan 5 thŭn 2023, hlei pô ñu mă, anăn jing Nai Blang, ƀuôn Pưng, xã Gia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, msĕ snăn. Snăn ya klei ñu mă, snăn ñu mdưm kđi, ñu bi plĕ kđi. Drei ƀuh ñu lač msĕ si lợi dụng tự do dân chủ, vi phạm điều 331, khoản 2, điều 331, ăt tội phá hoại chính sách đoàn kết mơh, msĕ snăn. Snăn amâo mâo klei mkă bruă mkăn ôh. Msĕ si tội hình sự hại. Drei ƀuh snăn, jih jang klei knŭk kna Yuăn klin dôk kăm khă, dôk ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Amâo mâo klei êngiê ôh. Yuăn ăl snăk kơ drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Yuăn amâo mâo brei drei klei jăk mơak ôh, klei êngiê ôh. Sa mta Yuăn klin čiăng mă krư̆, čiăng bi mdjiê, snăn sa klei ênguôt kơ djuê ana drei. Snăn anăn jing mnuih tal dua. Bi mrâo anei hĭn hlei pô ñu lŏ mă, anăn jing Y-Ƀei Ban, ƀuôn Êa Khĭt, Êa Bhôk, Čư̆ Kuĭnh, Dak Lak, snăn digơ̆ nao čhưn dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn sang digơ̆, snăn nao msĕ si ti ƀuôn Pŭng, mă bắt cóc gơ̆ ti êlan, msĕ snăn. Leh anăn mnuih tal dua Y-Wen Niê, snăn ñu lač msĕ si bruă anăn ñu bi mdjŏ hŏng Y-Krêč Ƀuôn Yă, ñu čiăng mă gơ̆ msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Knŭk kna hruê anei trŭn mă krư̆, trŭn čăm biêng anak Dega čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, amâo mâo bruă ôh găp djuê êpul. Snăn jih jang klei si ngă, snăn drei ƀuh ala čar rŏng lăn Antony Blinken sa mrâo pat ăl ur ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kyua kơ klei amâo mpŭ klei găl anak mnuih, amâo mâo msĕ si ñu pia hdră bhiăn kbŭt čar gŭm hlăm tŭt 18, êngiê klei đăo, ya klei čiăng đăo amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Ñu lač êngiê, ƀiădah hruê anei ñu mă mnuih lu snăk, msĕ snăn. Anăn jing ñu mă hlei pô, ti tluôn anăn drei ƀuh lu snăk, ñu mă Y-Bhuar Ƀuôn Dap, snăn hruê 1 mlan 6 thŭn 2023, snăn jing anei jing khua pô mtô. Gơ̆ dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn sang gơ̆ nao tui êlan, čiăng nao pioh mông msĕ si ti ƀuôn Pŭng. Snăn ñu lŏ mă yơh. Leh anăn msĕ si hlei pô ñu mă, Y- Bôč Ƀuôn Yă, Êa Bhôk, Čư̆ Kuĭnh, tỉnh Đắk Lắk, ăt ñu mă mơh. Lu snăk mnuih ñu mă găp anei jih pul ah. Drei ƀuh msĕ snăn sa klei ênguôt. Sa klei ênguôt. Snăn, ƀiădah knŭk kna klin lač klei đăo êngiê, amâo mâo kăm khă, drei ƀuh ñu êngiê mơh, amâo mâo djŏ ôh. Lăn ala êa juh drei, drei mđao ñu lač dân làm chủ nhà nước quản lý. Ƀiădah drei ƀuh hruê anei, anak Đêga čư̆ čhiăng lŏ mâo lăn mơh, lŏ trei lŏ mđao, lŏ mơak, lŏ jăk siam hŏng Yuăn mơh, amâo mâo ôh. Snăn, drei ƀuh sa klei huĭ, sa klei hyưt. Tơdah mục sư drei ñu pia, tĭng kơ knŭk kna Yuăn klin, Tin Lành miền Nam Việt Nam, Tin Lành thuần túy tŭ. Si ngă ñu ngă, drei ƀuh msĕ si ti ƀuôn Êmăp. Ƀuôn sang ur kơ klei Yuăn klin plah mă lăn ala êa juh, anôk nông trường. Msĕ snăn. Ƀuôn sang amâo tŭ ư ôh, lăn anăn lăn anak Đêga čư̆ čhiăng. Ƀuôn sang čiăng kơ Yuăn phưi lui, ba wĭt kyua ya ngă. Msĕ si Yuăn klin mă anăn, êlâo dih mă jing jai đuč. Hợp đồng, jih thŭn leh. Ƀiădah hruê anei hlŏng mă bha. Snăn ƀuôn sang lŏ mă wĭt yơh. Snăn ƀuôn sang mă wĭt si ngă, ñu ba cơ động ñu, ba quân đội ñu, ba sô ƀĕk rê ñu, nao čăm nao biêng ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh, nao mă krư̆. Msĕ snăn. Snăn si ngă, ñu yua msĕ si mục sư Y Nin Knul ti ƀuôn Êmăp brei lač kơ ƀuôn sang. Brei ghă ƀuôn sang. Msĕ snăn. Si ngă brei gơ̆ ghă ƀuôn sang, gơ̆ lač kâo jing sa čô mục sư, kâo amâo thâo ôh bruă anei. Msĕ snăn. Kâo dê bruă klei Aê Diê blŭ, bruă myang. Bi bruă lăn ala kâo amâo liên quan ôh. Snăn si ngă ñu ăl kơ gơ̆. Ñu ăl kơ gơ̆ si ngă ñu ngă, ñu ba mnơ̆ng ƀơ̆ng ti sang gơ̆. Êa mih anei, ƀañ anei, snăn knhal tuč gơ̆ ƀơ̆ng, leh ƀơ̆ng dua ŏng mô̆ gơ̆ mâo klei ruă yơh. Snăn digơ̆ nao đih sang êa drao Thiên Hạnh sa mlan tlâo hruê. Msĕ snăn, sa klei ênguôt. Knŭk kna Yuăn klin dôk bi răm, knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai, knŭk kna Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, dôk plah mă lăn ala Đêga, hruê anei sa klei ênguôt. Drei ƀuh msĕ snăn. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, mă krư̆ hĕ jih. Msĕ snei. Hlei pô, Y Ƀei Ban anei, Y Wen Niê anei, Y Krêč Ƀuôn Yă anei, Nai Blang anei, Y Bhuar Ƀuôn Dap anei, leh anăn Y Brôč Ƀuôn Yă anei. Leh lu mnuih mkăn đa đa. Mă krư̆ jih mtam yơh. Amâo lŏ lui ôh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, amâo mâo klei lŏ hnŭk ênang ôh, amâo mâo klei lŏ mơak ôh kơ jih jang bruă Yuăn klin dôk bi rai djuê ana Đêga drei, dôk plah mă lăn ala djuh drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, sa klei ênguôt găp anei jih pul. Amâo mâo êlan lŏ hdĭp, amâo mâo êlan lŏ mda ôh, msĕ snăn. Amâo mâo klei lŏ mơak ôh. Lăn ala êa djuh drei jih kơ Yuăn klin leh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Yuăn klin lač ấm no tự do hạnh phúc, yang êhô ba kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Ƀiădah drei ƀuh djŏ mơh. Êđê drei sa klei knap. Drei ƀuh hlăm krông ana si ngă. Hlăm ƀuôn Păn Lăm si ngă. Duah duñ nhôm nhựa. Hlăm krông ana duah duñ ksu anôk arăng tuh djah. Leh anăn duah duñ eh êmô, eh kbao. Mă dŏ anăn nao čĭ mlih hŏ braih huă, sa klei ênguôt. Leh anăn čiăng ƀơ̆ng čĭm lĕ si ngă, čiăng ƀơ̆ng kan duah duñ, ŭn brŭ, asâo brŭ, Yuăn wê anăn. Ba wĭt čuh atŭk ƀơ̆ng. Leh mnal tĭ tŭl čhum ao anăn msĕ mơh. Duñ, wĭt boh čŭt hơô, drei ƀuh sa klei ênguôt. Bi knŭk kna Yuăn klin lač. Ñu rông ba jăk siam trei mđao, ấm no tự do hạnh phúc. Drei ƀuh ấm no mơh, tự do mơh, hạnh phúc mơh mâo. Sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga hruê anei. Drei ƀuh msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Amâo mâo klei tŭ, amâo mâo klei dưn ôh. Snăn, anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo thâo lŏ hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh. Tơdah ih đăo kơ Aê Diê, ñu čiăng mă ih, ñu čiăng krư̆ ih, si ngă ñu lač đăo kơ Fulro, ih ƀuh yơh. Tơdah ih ngă lăn ala êa djuh, ih jah dliê, msĕ si ti krông ana, msĕ si ti Mdrak, si ngă ñu lač. Rừng cấm ñu lač, rừng phòng hộ. Ih ƀuh yơh. Bi dah rừng cấm, bi dah rừng phòng hộ, bi ñu si ngă hdŭm tuh hectar, hdŭm ƀô̆ hectar, dưi ñu ngă. Ih ƀuh yơh, bi ih amâo dưi ôh. Msĕ snăn. Ñu djŏ mơ̆, amâo djŏ ôh. Ƀiădah bi lăn anăn ti anôk, ti Mdrak lăn anăn, ti Krông Ana lăn anăn, lăn anak Đêga čư̆ čhiăng, lăn hrah knah mñê čar Đêga. Ƀiădah jih klei anăn pha Yuăn jih. Êđê amâo mâo ôh. Snăn tơdah Êđê đăo lĕ, kăp mă krư̆, kăp mă čăm mă biêng, đăo kơ FULRO. Dah Êđê ngă lăn lĕ, lăn arăng kăm ñu lač, ñu amâo mâo lăn kăm ôh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn. Ñu mă luật ñu, ñu kăp ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng. Brei amâo mâo klei hdĭp ôh. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn, sa klei knap, sa klei mñai, sa klei huĭ hyưt čŏk hia, klei knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei hruê anei, dôk mă krư̆ đăl kơ drei hruê anei msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ mơh, arăng ur kơ Yuăn klin kyua klei mă krư̆ drei. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ mơh, arăng dưm ñu, arăng êmuh ñu, jih jang klei ñu ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Arăng lač kơ ñu, ti anăp anei, brei ñu bi mlih klei ngă ñu. Sa, brei ñu msĕ si kâo lač lu blư̆. Brei ñu nao đa đảng, đảng cộng sản ñu luč, čar ñu klŭm dhôm kơ ñu. Tơdah đảng cộng sản ñu adôk, čar ñu msĕ si srăng čah rai, ti dŏ ñu čiăng. Msĕ snăn, dua êlan anăn yơh. Nao đa đảng lĕ ăt adôk čar trọn vẹn kơ ñu pô. Ƀiădah đảng cộng sản ñu luč. Bi đảng cộng sản ñu adôk čar ñu rai. Ti ñu čiăng dua anăn, msĕ snăn, găp pul snăn. Ti anăp anei, drei kăp dlăng kơ jih jang bruă Yuăn klin ngă, arăng lač leh kơ ñu. Kyua thŭn kơ ñu truh leh, jih leh. 50 thŭn dŭm anăn yơh arăng bi čah. Hruê anei jih leh, arăng srăng mlih, ƀiădah snăn drei kăp dlăng, găp pul. Kyua klei jhat klei ƀai ñu. Drei ƀuh leh msĕ si hruê anei. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ si blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi